Көңілімнен көнермейсің көне тамды. Жазған Оспан Әбдімұратұлы. Тамды мені қарсы алды даулымен, ізін ала ызғарлы жауынымен. 4 жыл салып араға барғанымда тосырқады кездескендей жауменен. Соқса соқсын даулы құмаралас, жауса жаусын жаңбыры мұз аралас. Тау елінде туылмаған өзге жандар табиғатын өзімдей түсіне алмас. Тілегіңе тау елім іздеп келген Қазақстан сарарқа деген жерден. Туған жер құшағыңдаш тосырқамай, ерсін сағыныштан қатқан шемен. Тамды бұлақ үш құдық өзім білген жерлермет алаңсыз өмір сүрген. Қаптаған өзбек жерге еге болып, қазағым азайып ақ қалған екен. Ақтаудың бөктерінде жаңа тамды, көне тамдыдай көңілімді тарталмады. Келгендей әсер алдым қышлаққа, өзбекше лозунгтері көз тартады. Тамдының қарт ақтауы биік шыңы, мекендер арқар мен киіктері. Көңілімнен көнермейсің көне тамды, тұрғанда ата баба бейіттері. Мен емес жамандайтын туған жерін, тәуелі бай кіндік қаным тамған жерім. Тек қана өкініштен өртенесің, басқа ұлтқа мекен болып қалса жерің. Оқыған жерлестерім сөгер мені, жаздым мен тек шындықты көз көргенді. Қаншама дауласса да қарсы болып, еш қашан бұл пікірім өзгермейді.